サイレントマンガオーディションコミュニティチャンネルイェイ皆さんこんにちは、もっちーです。Hey guys, your guide, 太陽。本日は2015年、9月4日、サイレントマンガオーディション04の締め切りが残り1ヶ月を切りました。Today's 4th of September. Just under 1 month left for the Silent Manga Audition Round 4. 皆さん、応募作品の準備は進んでいますか？ 9 月30日の締め切り日までぜひ頑張ってください。How is their manga coming along? Please do your best right up to the 30th. 北条先生、原先生など、審査員ともども素晴らしい応募をお待ちしております。Hojo Sensei, Hara Sensei, and all of us are looking forward to seeing what you can do. さて、このコーナーでは、これまでネーム作りについて、大切なことをお話してきましたが、今回から実際に森の戦士ボノロのネームを見ながらネーム作りの課題をしていきたいと思います。So far, we've explained all the details of manga name creation. From now on, we will be demonstrating how to utilize those points in the actual manga name usage while looking at an actual manga name based on the picture book, Bonolon the Forest Warrior. 森の戦士ボノロンとは、漫画家原哲夫先生がキャラクターデザインをして、堀江信彦が北原聖母のペンネームでストーリーを書いている絵本のことです。2ヶ月に1回、全国のコンビニ、セブンイレブンに100万部配布されるフリーペーパーのことです。Forest Warrior Bonolon is a children's picture book with character design by Tetsuo Hara Sensei and a story written by Nobuhiko Horie, our head honcho, under the pen name Kitahara Seibo. It's a free book released once every 2 months with over 1 million copies distributed to restaurants and convenience stores around Japan. お父さんやお母さんが小さな子供に読み聞かせをする絵本を漫画家杉原隆二が漫画のネームにしたものがこちらです。This picture book was originally created for parents to read to their child, but manga artist Ryuji Tsugihara Sensei has turned it into a manga name. 活字と絵がメインの絵本を漫画にするとどのような演出が必要になってくるのかよくわかるネームになっています。Picture books rely on still images and texts, but a manga needs more acting and directing as demonstrated in this name. スマップのサイトでも読めるようになっていますので、ぜひ参考にしてください。The complete name is also available on our website, SmackMag, for everyone to see. では最初から見ていきましょう。So let's begin. 冒頭部分の入り方は至ってオーソドックスですが、世界観を分かりやすく伝えるためにロングカットで舞台設定全体を見せて、あえて囲み吹き出しで念押しの解説から始まっています。The opening scene is quite orthodox. There's a long shot to show the reader the world setting, with a short explanatory text to strengthen the description of the scene. 要約すると、昔々山の奥深い森に村があり、その真ん中に神様が住んでいると信じられている大きなクスノキがありました。村人たちは悲しいことや困ったことがあれば、この大きな木に祈りを捧げていましたという解説です。It says, long ago, deep in the mountains, there was a small village surrounded by a forest. In the middle was a giant camphor tree, where God was said to live. And when the villagers had problems, they went to pray at the tree. ここからが、漫画的な演出です。絵本と違って文章の解説だけでは読者は飽きてしまうので、漫画では村人たちが困っている出来事を村人たちの会話で読者に伝えています。And this panel is where the manga-like depiction begins. A picture book just has a paragraph of text explaining everything. But in the manga, we have a scene where the villagers are complaining about their troubles. 村では悪い病気が流行り、たくさんの村人たちが、死んでしまいましたという状況説明なのですが、村人たちの芝居とセリフによって読者にはより緊迫感のある感じで伝わっています。状況説明は文章ではなく、登場人物の芝居とセリフの中に織り込むのがポイントです。The story is that there's a terrible disease spreading around the village. And through the villagers' acting and lines, the reader feels much more real, live. The point here is that the setting isn't explained through just text, but through the characters' actions and spoken words. 次に、主要キャラの登場です。大きなクスノキに祈りを捧げようとする村の小さな女の子レモとそのお母さん。お母さんも病気にかかって弱まっていて、それをけなげに元気づけようとするレモ。ロングカットから次第にカメラが近づいていき、そしてそれぞれの置かれた立場が明確になるセリフを言ったときに
母親とレモのアップが黄金まで描かれます。これで読者はレモと母親が主要キャラクターであることが分かりやすくなります。Next, the important characters are introduced. First, there's the big tree and the young girl Lemo and her mother. The mother is weak from the disease, and Lemo is trying to encourage her. In this double-page spread, camera starts as a long shot, zooming into the scene. Then, as the characters say a few lines to illustrate their situations, the camera finally closes up on the main characters. This shows the reader those two characters are the protagonists in this story. さて、けなげに母親を励ますレモですが、ここでその様子を見ている村人たちのこんな会話が入ってきます。Seeing how Lemo is trying to cheer on her mother, the villagers have the following conversations around them. かわいそうな子だよ。幼い頃に父親を亡くし、今度は母親がこの流行り病に。Poor child, her father passed away when she was only young, and now her mother is also ill from the disease. こうした第三者の、この村人たちの会話のシーン一コマだけで、レモンの置かれた状況が、さらに読者に分かりやすく説明できます。第三者を使って主要キャラクターを立てる基本的な演出であります。Through the villagers' conversations, in just one panel, the readers will understand the Lemo's background. Using a third party to explain the main character's situations like this is a basic technique used in manga. そして次のシーン、お母さんには笑顔でしたが、大きなクスノキに向かってお母さんを助けてと必死に祈るレモン。そんなレモンを見ながら、お母さんは自分が死んだ後に一人ぼっちになってしまうレモンをどうかお守りくださいと涙を流して祈ります。The next scene, Lemo smiles at her mother, but when she prays to the tree, she's praying as hard as she can to ask for the mother to be saved. The mother watches Lemo, and with tears in her eyes, prays, "After I die, Lemo will be all alone. Please, God, look after her." レモと母親がお互いに自分のことよりも相手の幸せを願っているということを、細かい心理描写で表現しています。2人の位置関係をきちんと踏まえた上で、顔の向きや目線を大事に描いているというのがポイントです。This spread shows that Lemo and her mother are both thinking of each other's happiness than each their own. Pay attention to the way the characters are facing and positioned in the scene. This way, the relationship between the two characters are very clearly illustrated through those directed scenes and actions of the characters. そしてこの見開きページの、最後の3コマ、お母さんの涙がクスノキの根っこに落ちてキラーンと光りますと、読者にとっては、何かが起こるのではないかという思わせぶりな演出です。これが次のページをめくらせる引き駒です。In the final three panels, the mother's tears fall onto the roots of the tree, and there's a small sparkle. The sparkle is to show the readers that something important just happened. This, you may remember, is the hikigoma, the panel to make sure the reader would want to turn the page to find out what happens next. Got it? さあ、レモとお母さんはどうなってしまうのでしょうか。次回も森の戦士ボノロンのネームを見ながら漫画特有の演出や小回りを解説していきたいと思います。What will become of Lemo and her mother? Next time we'll continue looking at the name of Forest Warrior Bonolon as we explain the techniques used in the manga name. See you next time. Bye bye.